Ça qu'a fait YouTube, bienvenue la caillou, bienvenue dans la chaîne là, nous tournons pour une nouvelle vidéo. Si vous ne pouvez pas abonner, abonnez-nous konya. C'est vous-même, abonnez vidéo nous yo, et puis like, commentez vidéo yo. Vidéo nous porte pour aujourd'hui, c'est un petit vlog. Côté nous pour aller la caillon zami. Zami ça, c'est un zami qui cher pour nous, c'est un compère, c'est un conseiller, c'est pasteur nous, c'est un bon zami. Jodi nous pour le fêter ensemble avec lui. Et qui te fêté birthday li depuis le 20, mais madame ni te invité nous pour nous bal yon surprise, toute famille là pour le déplacer pour nous kay bal compère sa surprise ça. Moi mandé nous et suivre vidéo ensemble avec nous et puis garder jusqu'à la fin après comment surprise là t'est passé. Si vous pouvez abonner, faites ça konya, c'est ou même oui ou même abonnez-nous et puis share vidéo nous yo like et puis commenter. En suivant ensemble avec nous comment toute bagaille était passé, n'a prêté là pour une autre vidéo. Suivre vidéo ensemble avec nous. Ça c'est birthday maintenant. Vamos por una canción de cumpleaños. We're gonna play a birthday song. Et comment il était passé, ça c'est un ami qui cher pour nous. Le dia est birthday li. Ça c'est comme ça me décorer machine moi. Il y a ma et numéro pour me cabaler. Ça c'est mon qui était dans birthday là. Y tranquilo tu fiel corazón. Mira, feliz. Ça c'est un maintenant qui birthday à madame ni. Perturbe tu mente. Hoy pondremos un laurel. Happy birthday. Por las conchas y perlas del mar. Y muchas, pero muchas felicidades, sí señor. Uy, uy, uy. Dios bendiga este día C'est comme ça birthday là t'est passé. y bendiga la prenda que adoro. Los ángeles cantan en coro por los años que vas a cumplir. Solamente un recuerdo queda. Vale, happy birthday. Bye pastor. Infancia que al fin ya pasó. Celebremos Vale. este día tan Pastor, dichoso. vale. Tus amigos, parientes y yo. Now we're going to play a happy song. So you can dance, you can sing with us. The name is Matas. O cómprate una daga si prefieres y vuélvete asesino de mujeres. Como dice, mátalas con una sobredosis de ternura. Eljo. Apíncialas con besos y dulzura. Ponta que haga todas tus locuras. Mátalas con flores, con canciones, no le falles. Que no hay una mujer en este mundo que pueda resistirse a los detalles. C'est comme ça. Ferme, et bien l'abdomen. Ferme. También sé jugar y me hubiera divertido. Es mejor que llorar que vivir malherido. Despiertas con una serenata, suele ser un día especial, llevarles flores. No importa ser la peor de las ingratas,
pues tú no eres un santo sin errores. Amigo, voy a darte un buen consejo. Si quieres disfrutar de sus placeres, consigue una pistola si es que quieres, o cómprate una daga si prefieres, y vuélvete asesino de mujeres. Y mátalas por una sobredosis de ternura, asfixialas con besos y dulzura, contágiala de todas. Pistola si es que quieres jurar, contágiala de todas tus locuras y mátalas con flores, con canciones, no le falles, que no hay una mujer en este mundo que pueda resistirse a los detalles. I have no words to express my gratitude. And the mic. My goodness. Good afternoon, everyone. First of all, thank you, Lord. Amen. Thank you, Jesus. Guys, babe, thank you so much. Thank you. Karina, thank you. Josh, Jeremy, you guys not here, but thank you. Family and friends, I have no words. My neighbors. They all knew. My neighbors. They didn't tell you anything. Thank you so much for not telling me about this. It was supposed to be her birthday. My neighbors. Thank you so much. I have no words, truly, that I could use to express my gratitude. And if there was another word besides thank you, I would have said it. Thank you, thank you, thank you so much. Thank you. You knew about it. You brought me mangoes. But you didn't give me a hint. Guys, I have been surprised before, but this is the biggest surprise of my lifetime. Because where there is love, there is joy. Where there is love for one another, there are thoughtful thoughts, thoughtful things that is like, what can I do? Can you please tell me how you come up with that? Because I have no words. I didn't write anything. I usually would write my speech. Yes, it's from the heart, and it's okay. But you see, look, let me tell you guys something. You know, sometimes you're trying to cry and you can't find no water to cry. That's how I feel right now. Very emotional. But thank you, and thank you. Madam CJ, thank you. You're very welcome, sir. You're so deserving. You Karina? are so deserving. Okay. So deserving. Madam CJ, tell me what you guys have prepared for me besides just surprising me like that. Thank God, at 54, I got a good heart. Yes. Come on, Karina. She's gonna sing happy birthday and then you Happy birthday, dear Daddy. Happy birthday to you.
Madison. De la Sierra Morena, cielito lindo, vienen bajando un par de ojitos negros, cielito lindo, de contrabando. Come on, everybody! Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. Ese lunar que tienes, cielito lindo, junto a la boca, no se lo des a nadie, cielito lindo, que a mí me toca. Ahora me pare, siglas. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. Te vienen a contar cositas malas de mí, manda a todos a volar y diles que yo no fui. Yo te lo juro que yo no fui, soy por aspecto de por ahí, tú me tienes que valorarme. Yo te lo juro que yo no fui, ay mamá que yo no fui. Yo te lo juro que fue Don Luis, a ti te dice de yo no vi. Tú tienes cara de pirul. Oh mamá, oh mamá. Quiere bailar el mariachi loco, quiere bailar el mariachi loco. El mariachi loco quiere bailar, el mariachi loco quiere bailar. Quiere bailar pero no hay pareja, quiere bailar pero no hay pareja. Todos queremos que baile la pelusa, todos queremos que baile la pelusa. Pelusa por aquí, pelusa por allá, pelusa por el alto, pelusa por el alto. Todos queremos que baile. Enjoying ourselves. Thank you so much. Congratulations. Thank you. Brother, you should ask. Yes. You took a picture with him? Sure. You need a sombrero hat. Sombrero. Mommy, where y'all going? Oh. Karina! Karina, Karina! Karina. Okay, I'm gonna take pictures and I'll call you right back. I need this for my thumbnail. Okay. Oh. Give me all of them. Which one first? Okay, cool. Thank you so much.